las señales silenciosas que los perros nos envían y que tienes que saber. Los perros son seres leales y observadores, y pueden percibir mucho más de lo que imaginamos. Estas son las 8 cosas que tu perro se calla. 1. Tus estados de ánimo. Los perros son expertos en leer nuestras emociones. Saben cuando estás feliz, triste, estresado o enojado, y pueden adaptarse a tu estado de ánimo para brindarte consuelo. 2. Tus rutinas diarias. Tu perro sabe cuándo te levantas, cuándo te vas a trabajar y cuándo regresas a casa. Memorizan tus horarios y se preparan para recibirte con alegría cada vez que vuelves. 3. Tus secretos más profundos. Los perros tienen una increíble habilidad para captar tu energía y detectar tus emociones más íntimas. Pueden ser tu confidente silencioso y comprensivo. 4. Tus miedos y preocupaciones. Si te sientes ansioso o asustado, tu perro lo notará. Ellos son capaces de brindarte consuelo y hacerte sentir más seguro en momentos de inquietud. 5. Tu estado de salud. Los perros pueden detectar cambios sutiles en tu olor corporal y comportamiento, lo que les permite darse cuenta si estás enfermo o no te encuentras bien. 6. Tus preferencias y gustos. Tu perro sabe qué tipo de comida te gusta, tus actividades favoritas y hasta tus programas de televisión preferidos. Están atentos a tus intereses para compartir momentos especiales contigo. 7. Tu nivel de cansancio. Los perros reconocen cuando estás agotado y respetan tus momentos de descanso. Pueden acurrucarse a tu lado y brindarte compañía sin importunar. 8. Tu amor incondicional. Por encima de todo, tu perro sabe cuánto lo amas. Puedes expresarlo con palabras y acciones, pero ellos lo sienten en lo más profundo de su corazón y te corresponderán con un amor fiel y sincero. Recuerda que la comunicación con tu perro es fundamental para fortalecer el vínculo entre ustedes. Presta atención a sus necesidades, bríndale cariño y cuidado, y siempre estarán allí para ti, sin juzgarte y manteniendo tus secretos bien guardados. Te mando las mejores vibras y muchos abrazos. Con amor, Aslem y Yaritza.